Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Your Excellency, tampokedani kuno kumpoto na maoku yawiri. Bwana pala wantu kuno wafuma ntena, pala wantu wafuma nteura, yuri bwana mpokelelani. Bwana wantu hawa kupeleka message kwa imwe kuti wakumana na masuzo la Nandi pasi pa ulongozi wa Chakwera. Imwe mwafika kutimbula purumbuse kumasuzo hawatakumana nao. Bwana, I will speak about development. Bwana, during your tenure of office, kwamba 2014 to 2020, Bwana kuno kumpoto tikapindwa vintu vinani shomeni. Kutoka nyeusi yaki people choose to ignore vintu vakuoneka na maso. Bwana muno mzuzu pali office ya civic hapa. That, Your Excellency, is your project. Mukamba mweka, but as I speak today, that project remains incomplete. 5 years down the line, MCP yaganika kutimasa tukuji mene chichi. Your Excellency, muno mzuzu mukamba miseu ya makombo numu. Inandi, Bwana yinyaki mukambalisha, yinyaki mukalika as work in progress. As we speak, hapo mwafirekera, ndipo fili mpaka maoni, Your Excellency. Your Excellency, 2019, pa 27th March, mukasanga ndrama kufuma ku European Investment Bank to rehabilitate mseu wa M1. Your Excellency, since that time, museura utondeka kumara. All these are your projects. I know, Your Excellency, by now, mapetosa ngati kumara. Ise kuno, na finandi ifu mkapanga TTC kurupi, maji kunkata, maji kukaronga, maji kuchitipa, everywhere, matpanga vitukuku. Your Excellency, you started building Mombela University. You did all the access roads. Apa mukadekanga, you were at the point mukadekanga my buildings. What is obtaining there today, Your Excellency, is exactly where you left the project. You are getting Sukuru University to Lengi by September last year. If you go there, or toilet, Paribe, Zitukuko Zashakwera. Excellency, kuno kumpoto tinapindwa kwambiri. Choncho, antu awa kubera uku, ndikulira. Akufuna kuti paja muda alekera paja. Muyambile pati, muyambile pompo. Excellency, ife kuno tipeleka support yonse. We'll give you and the running mate and the last partners all the support. So that pa 16 pano, pa fute pasafute, tibwerere mboma, Your Excellency. Chimene amafuna anthu abana simba handout CI. Amafuna development. Tikufuna chitukuko kuno. Bana katundu wa chitukuko bana ndi makhala hapa. Ndecho lila chatu kuno kumpoto. Your Excellency, pangono tipa issues sitimalepera. Regional Governor anagama kanya ukasasire. I know could IMDF and the committee there they are discussing. But it will also require your leadership, Your Excellency, to make sure the handsija zite mwamtendere. We will count on your leadership, Your Excellency. Bana ku MDF, Bana, remember when I came into your cabinet, I was first a junior minister of defense. Bana ku serikali
asikame na menya nkhondo ndi mapatwe soldiers komanso malaskopo MTF yonse ndikupempheni pano asikali akudandaula kuti anachosera allowance ya nyumba ndibati ndipemphe kuti bwana mukabwera mboma anthu amene chanaoseka mumabwezeresere fwa naoso akulira your excellency bana pamene munali mboma munapeza ndrama za MCC Millennium Challenge Compact bwana ndrama zija zinamba kubwera kwa chifukwa chakatangali mboma ili MCC is gone tikupemba mwana kuti mukabwerera mukakonza ma systems MCC ibwerere fuwa mmene muli zitukuko zambiri zinamwezo ndi misewu anthu afuna accessibility kumidzi uku katangale wa MCP wapa project bwana tikugwada tikupempha tithandizeni project ija ibwerere bwana ningati nkhani za koma kamodzi kokha ndimafuna ndinene pano IMCP very credible information akukonza ndalama zoti apase ma paramount chief kuti ndalama zicha zikafikire kumafumu ang'ono kuti auze anthu awa akavote MCP nkhani imene tayimva ndendi mati ndine pano mafumu ndalama zimenezo zikafika landirani ijani wovota kavoteni Professor Arthur Peter Mutharika magogo huko palafika kopala pogerani ndama tukana yai tirie kwenye ndama ile imase masusu ya rutirengi kukafukosuza watu cha vikani mtumba njani munyumba gulani suka mumweti katundu ni juu ayapa apita oye bwana ndinapempha kuti pano tili ndi Honorable Frank Tumpare Mwenefumbo president wa National Democratic Party ndimati bwana ndikupempheni maulemu kuti naonso mawu awiri atatu bwana chimakhachi cha ulemu kula pamaso amtsogoleri ine bwana unyadilatu ndilokhala pamaso pa president wanga atumpale abwera kuti atithandize ntchito ikhale yopepuka choncho ndimati apemphe Honorable Mwenefumbo kuti mutabwera pano mutatira nkhula kukhimbira anthu limene lasonkhana pano pakatoto ilekesesa DPP oye Afodi oye Left oye NTP oye a Professor Arthur Peter Mutharika oye Mama Jenny Ansa oye a First Lady oye yeo nipeleke nchindi zikuru chomene wa President Professor Arthur Peter wa Mutharika kweneso wa mama vitu wa Gertrude Mutharika wa running mate Right Honorable Jenny Ansa wa second vice president to be Right Honorable Enoch Chihana na wa mama Secretary General of DPP na tose kusamana na nyengo ni mwonga nchomene kuti mwanipasako kanyengo kuti ni mutaujane ni yoye pa kwamba kuti ine kusangika hapa is not by mistake no imwe na muvindu vilila hapa ukasengerwa ndiru nyakerula ndi kuti mutu kwa kamakora hapo chomene hapa tikumanya mbili ziweme za wa Professor Arthur Peter Mutharika kweneso na boma la DPP ivo rachitira kucharo cha Malawi na kuchigawa chino cha kumpoto mwakusamala na nyengo
ukaboni uweme mtima uweme wa bwana president chipani cha DPP uli pose kuno kuchigawa cha Kumpoto. Nivo vaenda mokare vajabi Muhango ukaboni ukuru is that iconic building, the Reserve Bank of Malawi. Abwana president ile nazizwa niliwakumpota kama nazizwa tawanandi tazizwa na vantu vizira pano kwene pala ungafikapo na kumanya ubare wa imwe na vantu wa Kumpoto nchachirendo ya ichi boma la DPP na vantu wa Kumpoto nchachirendo yai aba wayoya vya vitukuko yewe aba wayoya vya chitukuko. But Your Excellency, there's something that people don't talk about. How you have struck a chord with these people, with the region, and even they are putting 85% na kutikuruta nja DPP kuno vautesi yai ine ngwa NDP kwene sanje zachi naendanga na kupanga ma meeting kulikose chomene wa mama na wachekuru wakuti mwe pita walikochi wakuti pita kama kuti ni pita mumizi umu kafikani kumzimba kafikani kurumpi kafikani kunkhadabe karonga chitipa likoma. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.